Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Апрель а 23 адунейла акниги автор хвитнагӏвкви рымш дыртлапӏитӏ. Акнига тыдзква, абиблиотекаква хӏбзазара апны рмагӏны дупӏ. Алашара адкӏылара йакӏвныршауа ауыс бзиква йрыуа закӏыпӏ уыс алацӏарала анкъвакъвра адгалра. Йагӏвсыз атшпщара мшква Черкесск апны йцӏасхаз агӏапын джьармыкӏьа акӏвшатӏ. Агӏапынла йа адзынла щардала хӏызквшахӏатхауа ахӏвра гӏваква рбылра хъпшылрата йангӏанхара ауыхвараквагьи абнаквагьи зарар ду рызгӏаргитӏ. Ауи шварагӏварата йалула датшагьи азцӏгӏараквала акытымлыквырхӏара страховщикква руагӏахъа адкӏылара апрезидент Быжтӏ Корней йхӏвауа хӏаздзыргӏвыпӏ. Сельхозстрахование зымгӏва уыскӏ зчпауа ари хӏсельское хозяйство йалу, сиздырума, рахвы зынкъвызгауа, сельское хозяйство йалу вес йынхъаквчӏву йыртахъыпӏ. Йзатахъи ауи ахъазла араъа щарда мцӏуата республика президент йпны совещание хӏыман, ауи хӏалачважватӏ. Йхӏхӏваз ауи акӏвпӏ, ареспублика апны щардагӏвы йгьрымам сельхозстрахование аполисква. Щарда закӏ рангӏаншара, агъын агӏасра, ква чвгьата йангӏаквара, сиздырума, йларцӏаз ахьта йанайщуа, ауи амщтахьра йгӏашылита администрация рпны йхӏчпаз вес ыдзтӏ, ахча гӏахӏышвтх, хӏара хӏбизнес злахӏчпуш гьхӏымахым. Ауаса йгьтаразым. Сельхозпроизводитель полис зму ауи ахв йтийыз адгьыл йадынхауа полис агрострахования йымазтын, ауи ахв азбжа государство йгӏайнатхитӏ. Ауи зырчпауа сызлачважваз апш кӏара ангӏаншара йара астраховой компанияква дцитӏ, астраховая компания дцата ахча гӏайыртта йыдзыз. Сельхозстрахование апны отдельный федеральный закон аъапӏ. Республика, швара йыжвдыритӏ, щарда агъ чвгьата йгӏаситӏ. Йырчпазгьи йаларцӏазгьи рбизнес вес ыдзитӏ. Або шаъамыз ахъаз хӏайчважватӏ Минсельхоз республикагьи хӏаргьи, Национальный союз агростраховщиков, йацахӏчпуштӏ уыс, сельхозтоваропроизводительква хӏрачважвуштӏ, йгӏархӏгвынгӏвуаштӏ йатахъу, йызхъвыйа, йчпара атахъу, йшхӏхӏвазла, ари асквшгьи, асквш ауи амщтахь йгӏаталуагьи асквш рыцӏа щардагӏвыта агрострахование рымата хӏрыцхърагӏуштӏ йгьи йхӏтахъыпӏ, администрация республикигьи апрезидентгьи ауи акӏвпӏ йхӏваз. Ари хӏреспубликагьи, ари хӏреспублика ацхъауа территорияквагьи агӏвысквша йтыцӏкваз около 3 миллиардов рублей выплатата йгӏарыртытӏ астраховой компанияква. Ауи зысхӏвауа, договор страхования рымазтын, аграрийква рыцӏа тынчта йбзазуштӏ, рыцӏа тынчта руыс рхуштӏ, глава районквагьи хӏрыцынхуштӏ, сельхозтоваропроизводительквагьи хӏрышӏашвумца, в общем-то, рыцӏа щардагӏвы общая защита рымата йхӏтахъыпӏ. Украина йакӏвшауа йазалху аоперация йалата Россия зыгӏальаматраква гӏархчауата, хъацӏара гӏадырбауата йайситӏ хӏычкӏвынчва рыуа щардагӏвы. Хӏхаквлагӏв, Абаза район Псыжв кыт йау, Къарча-Черкес Республика ауагӏайззара йадепутатыз, боксла йбжьагӏвыз Йымгӏвыкъва Псабыда Украина йакӏвшауа йазалху аоперация далата дайсуан. Хъацӏарата йгӏайырбаз ахъазла «За отвагу» медаль гӏайквнадыргатӏ. Дукӏ мцӏуатагьи Псабыда Рауф йпа сквш 70 йхъыцӏтӏ. Апрель а 23 адунейла акниги автор хвитнагӏакви рымш дырлъапӏитӏ. Ауи апш дукӏ мцӏуата абиблиотекаква рпны уызпхьуш книгакӏ гӏауахвра хӏатырла акьазу угылра атахъын. Ауагӏа атурых, азъазара, акультура йапщылу азцӏгӏараква рджьауап раура ртахъыта араъа йгӏайуан, йабадыруан, айчважвараква акӏвдыршун. Уахьчӏвала акнига тыдзква, абиблиотекаква ауагӏа ауи апш щардата йымцахуазтынгьи акнига апхьара йаздзышуа апхьагӏвчва йаъаркӏвапӏ. Акнига бзибагӏвчва адызкӏылуа шӏыпӏапӏ абиблиотекаква. Ауагӏа шхъвыцуа гӏаззырдыруа Россия квта асквш 2020-гӏан телефонла азцӏгӏара акӏвныршатӏ. Ауи йшгӏанарыбергьылызла, Россия абзазагӏвчва йрыуата хпа йчпата азакӏы асквш ауацӏа книгакӏгьи йгьампхьатӏ. Ауат рпроцент 44 книгакӏ угӏалагата хвбацӏа йапхьатӏ. Йгӏанхаз ауагӏа ауи пщбачӏвыта азакӏы акнига бзибагӏвчва йрыуапӏ хӏва йауаштӏ. Са йшызбауа ауи акӏвпӏ: асаби йакӏвызтынгьи, аду йакӏвызтынгьи, взрослый йакӏвызтынгьи йунапӏыцӏакта, книга унапӏыцӏакта унапхьауа, рыцӏа удырраква рыцӏа йцӏулахитӏ, рыцӏа йгӏаугвынгӏвитӏ йгӏазквчважвауагьи хъагьи. Йшызбауала, адуней апшыща рыцӏа цӏулата йунарбитӏ. Цӏабыргыпӏ йбхӏвауа, заманкӏ рыцӏа мачӏын абиблиотекаква йцаквуз, йапхьуз книга назахвуаз. Уже арасахӏат интернет шаъугьи, интернетла йутахъу зымгӏва шуауагьи, абиблиотекаква уагӏа хӏызгӏайитӏ, акнигаква йапшым акнигаква йазыпшгӏитӏ, йнарахвитӏ, йапхьитӏ. Йшызбауала, ауи зынзаджвыкӏгьи йгьыдзуашым. Акъыль зму, зхъа нхауа ауи книга дапхьуштӏ йанакӏвызлакӏгьи, зынзаджвыкӏгьи йгькӏайрышвуашым. Хӏара хъадата йхӏпхьадзауа апанпара йгӏадзынгылуа асабиква ауи йазыхӏбжьаныс. Дарыкъва акыт абиблиотека апхьагӏвчви акыт абзазагӏвчви йыртахъхуш книгала йадгалапӏ. Ауаса асабиква йрыуата книга апхьара йаздзышуа ауи апш йщардахмызтынгьи, араъа йгӏашылуа зымгӏвагьи йырмагӏльуматхуш книга гӏарауитӏ, йапхьитӏ. Къарча-Черкес ауагӏахъаква ркультура тынха, уахь йазыргӏвазауа щарда, абаза литература аклассикква рынхараква ари акультура нхарта апны йуауаштӏ. Цӏыпх хӏреспублика йахъазымкӏва Псыжвкыт библиотекагьи сквшышвкӏ ахъыцӏтӏ. Ахӏбачва йрыуатагьи араъа щардала йгӏашылуа дрыуазаджвыпӏ сквш 77 йырту, акнига апхьара бзидздза йызбауа Гәыгәышь Зоягьи. Акнига швабыжта уаргвыпсахитӏ, швабыжта саргвыпсахатӏ. Ауи зысхӏвауа бдырума? Ари уажва йарыпшдзитӏ, акъыль гӏаунатитӏ. Уагӏаквакӏ урылалырквын угьпхащушым йухӏвуш ахъазла. Счважвара ахъазла уахъгьи тшынгьи счважвитӏ, сзырчважваз ари акнига акӏвпӏ. Ауаса гвыбзыгъата угӏачпитӏ ари. Йырзыстахъыпӏ хӏуагӏаква уыс змамкӏва йшӏакву, ахӏыбзыльхвагӏаква. Йкӏадрышвтӏ аригьи, йгьапхьахуам. Йгӏайуамца ари йгӏаншауагьи унардыритӏ, убызшвагьи хънарчвитӏ, гвыбзыгъатагьи угӏачпитӏ, уъату, уъашӏу йухӏвуш унардыритӏ. Уахъынла сапхьитӏ, книга бзизтын вообще йшанадзыкӏьа сапхьитӏ. Йаъапӏ, абазала рыцӏа бзита сгьзапхьум, сзампхьуа бдырума? Гвымлокт санапхьуз, ауи агӏан абаза дукӏ йгьадмырпхьузтӏ. Четвёртый класс апны акӏвпӏ съалагаз абаза сапхьаныс. Тӏакӏв йсчвыбаргвпӏ. Но всё равно сангӏалагара асмысл гӏаздыритӏ, ауаса сапхьитӏ. Йстахъыпӏ бзита рыцӏагьи сапхьаныс. Зоя дхъызхуа йылмаджьащахъву ажанрква знархару книгаква ргӏаура апны абиблиотека аунашвачпагӏв Гвана Эльза дгӏалцхърагӏитӏ йгьи дызздзышуа агӏвыраква лгвы рынлырчвгӏитӏ. Швабыжта зарубежнаквагьи бзи збитӏ, хӏабаза книгаквагьи бзи збитӏ, амагӏны гӏасгвынгӏвыта, уже ажва йгӏайуа йамагӏну здыруа, ауаса акӏвпӏ шсапхьуа баргвыта. Хӏкарачаево-Черкесия, хӏабаза историяква вес йстахъыпӏ йыздырныс, сгвы азынархапӏ. Ауаса книгакӏгьи йгьалысхта, ари гьстахъым, ари стахъыпӏ хӏва зынгьи йгьалысхуам. Араъа сгӏайквын ауи 40, 60 книгата йнасахвитӏта, салганыцӏыкьа сапхьитӏта йрасхӏвитӏ: ари швкнига бзи швапхьастӏ, ари швбзи швапхьастӏ, схӏвитӏ. Ауаса йырзысыртшхъауа сгӏайхитӏ, ауаъара сгвыргъьауа сапхьитӏ. Йапхъа-апхъауата Испания апны акӏвпӏ ари Всемирный день книги дырлъапӏуа йаналага. Ауи агӏан амшгьи 23 апреля аквдыршватӏ. Йауа ухӏварыквын, 23 апрельта испанский писатель Сервантесгьи Шекспиргьи ауат йанпсыз атшын акӏвпӏта, День испанской книги хӏва акӏвын йшаъаз. Уадыргӏвана ЮНЕСКО решение гӏаргын, къральыгӏвата йаъу шабгу ауи амш дырлъапӏауа йалагатӏ. Акнига йгӏауахвырквын мхӏан ду амапӏ. Асабиква ауи йаргвыбзыгъитӏ, ракъыльквагьи датшата йынхитӏ, рхъачкӏвынквагьи гвыбзыгъапӏ. Йапхъапшта абиблиотека йагӏвыса-цӏиситӏ хӏвагьи угьузыхӏвушым хӏапхьагӏвчваква. Ну, йгӏайитӏ бзита, кӏара згӏвуаш, джьащахъва згӏвуаш, закӏ йтахъызтын, закӏ рнасын йгӏайитӏ, йызпхьаквуш. Книга шӏыцква ангӏагра асхъан йырдыритӏта, йрасхӏвлитӏта йгӏайлитӏ. Ауатгьи йапхьитӏ. Ахӏбачваквагьи гӏайитӏ. Малухов Мухӏамад дхӏызгӏайитӏ. Ауи дызпхьаквапӏ историческаква дырпхьитӏ ауигьи. Кавказская война йгӏаквчважвауа книгаква ракӏвпӏ йызпхьауа ауат. Апхӏвысквагьи ауатгьи книга йшдзахуаш йхӏымапӏ, ауатква йшмацӏауаш хӏымапӏ, садоводствола йхӏымапӏ, романква хӏымапӏ, ауат йрыпхьитӏ. А молодежьгьи детективква, приключенческаква абауат йрыпхьитӏ. Хӏабаза книгаквагьи абара дхӏымапӏ ауи днаскӏьахьата Хӏачвыкъва Зиболя хӏва. Ауи хӏабаза книгаква дзымпхьаз книгагьи гьхӏымам, гӏван-гӏван дырпхьахьатӏ хӏвагьи бхӏвауаштӏ. Ауи закӏыта бзита дапхьитӏта, уже дызту йгӏабахвырквын, ас йгӏахътӏыта ари ажвжва хӏва дапхьитӏ, аъара бзита дапхьитӏ акнигаква, ауи абаза книга. Абаза книга уымкӏвагьи закӏы дгьапхьум. Ажурналква йхӏызгӏаргква, абар Алашара йхӏызгӏаргитӏ, Абаза, абар Адзапш йхӏызгӏаргтӏ, уже ауи йылсырбуштӏ ауигьи. Абауат хъагьи йылзыргумца лвныква лтаца, ауаса йгӏайуамца йылзыргалитӏ ауигьи. Ауаса йапхьитӏ абаза книгаквагьи. Книга апхьара ауи сабап ду злу уыспӏ. Уара рахӏа бзи йубауа, ухъызхуа агӏагвныргӏвра уызгӏанадитӏ. Угӏакӏвзыршауа адуней ардырра угвылнаршитӏ. Архъвыхыгӏвчва щардагӏвы йдрыбагъьитӏ апхьара рахӏа гвыбзыгъата, гвчӏагӏвра уылата ушачпауа. Ауи заман бымма, ауи бшпапхьауа аъара книга хӏва йангӏасцӏгӏауаквагьи, хӏгвылачваквагьи, сыгӏвзачваквагьи йангӏасцӏгӏауагьи. Ауи сгвы артынчитӏ, сгвы арыпшкитӏ, ауи акнига агвы стапӏ санапхьауа хӏва расхӏвитӏ. Уаналагахӏвара, йгӏаншуш ужвы йшпацуш, ауаса ухӏвумцара, йаргьи абзибара книгаквагьи бзи збитӏ швабыжта. Акнига апхьара абзибагӏвчва рыхъазла абиблиотекаква йанакӏвызлакӏгьи алахӏвара пшдзаква гӏазыршӏыхауа шӏыпӏата йырзалитӏ. Ари Дарыкъва акт библиотека апынгьи ансимшы йгӏашылуа асабиква ракъыль зрыпшгӏуш, йзырхъвыцуа, разцӏгӏара щарда джьауап азтуа, хӏцри абаза литература злабайу агӏвыраква дуней дукӏ рзгӏахънатӏитӏ, йахьанаргӏвазитӏ. Ахӏбачвагьи йапшым ажанрква рпны йрысабапхуш, йрымаджьащахъвахуш рауитӏ, рыгвква рындырчвгӏитӏ. Хвына Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Айсра патриот бжьара амза апкъ итата йгьи «Афыр йпарта» хӏва йызхьзу Россия уацӏала йакӏвшауа акция йацыркӏуата Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа Хъвыжвчкӏвын апхьарта апны ркытлагӏв, абашта айсра ду йаладзыз Пез Рауф Ахӏмад йпа йыхьыз нкъвызгауа апарта гӏахъыртӏытӏ. Йагӏвсыз амыз асабиква рпатриот бжьарала Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа Хъвыжвчкӏвын апхьарта уыс бзи щарда акӏвдыршатӏ. Арайон анкъвакъвра щарда йрылалтӏ, апхъагылараква гӏатыргатӏ. Ансисквша акция «Афыр йпарта» йацыркӏуата сынчӏва Пезов Рауф Ахӏмад йпа йзынарху апарта гӏахъыртӏытӏ. Архъарта апхьартаква зымгӏва рпынгьи йапшта, йагӏвсыз амыз асабиква рпатриот бжьара йаквыргӏапста хӏара нхара щардаква хӏыршатӏ. Асабиква уарадхӏварала, уысахӏварала, арайон йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны йцатӏ, йгӏайхтӏ, йапхъахауа агылартаквагьи гӏаргатӏ. Са сгӏазквчважвара зтахъу ари апш акция «Парта героя» апны акӏвпӏ. Ари хӏапхьарта апны ансиквшагьи йаквхӏыршитӏ. Йагӏвсыз асквшква хӏара ари апш парта хӏрыхӏазыртӏ Гәымба Хәусин Тугович йыхъазла швабыжта йджьащахъвата апарта. Уацӏыхъван йадагӏгалтӏ Кельба Къаймат Кенкушевич ауи йыхъазла. Рахӏагьи йызладжьащахъваху арат хӏпны йапхьауа асабиква рабадучваква ракӏвпӏта йрымаджьащахъвата, швабыжта асабиква даргьи йатахъу материал хӏызгӏаргуамца йхӏрыхӏазыруата акӏвпӏта йшаъу. Рахьчӏва абар ари адна йазхӏхӏазырыз парта героя хӏазквчважваз Пезов Рауф Ахмедович йакӏвпӏ. Абашта айсра ду апны хӏабадучва фыррата йгӏадырбаз хвы аквцӏауачвапӏ. Пез Рауф Ахӏмад йпагьи ауи йыквлагӏвчва щардагӏвгьи йащтагӏайуа абанпараква ртынч бзазара йазабагтӏ, рхъаква азыщтарцӏатӏ. Дпшыхвгӏвын айсра апны. Швабыжта джьащахъвата щарда йхӏвахуата, йсабичва йрайхӏвхуата йаъапӏта, ауат йгӏахӏархӏвхитӏ, йаъата ахӏвахраква, агвалашвахраква щардата хӏрыквчважвата акӏвпӏ йшвуа. Абар араъа апны йхӏрыхӏазыртӏ ауи ахъазымкӏва, ауи йапшта агагӏвгьи рыхьыз хӏхӏвара хӏтахъыта йаъапӏта ужвыгьи. Ауи апшу асальам швъаква асабиква йрыхӏвквазгьи хъагьи араса йадыгӏгалтӏ, йаквхӏцӏытӏ. Асабиква йрымаджьащахъвата йыргӏвитӏ. Ауи ахъазымкӏвагьи абари йакӏвшауа, Украина йакӏвшауа апны асабиква цхърагӏага гуманитарная помощь ауи апшта йадыгӏгалын, хӏара хӏапхьарта апынгьи дхӏымапӏ гӏвычӏвгӏвыс лсаби Украина даъата, ауыгьи целевая помощь рхӏвума, ауи апштагьи йазхӏкӏытӏ. Рахьарта солдатквагьи йырзырщтикваз асабиква швабыжта йайгвыргъьата, сальам швъаква йрыпхьата йхӏзыгӏархӏвхын, швабыжта йхӏгвапапӏ. Зны йшцауала уыста йхӏчпаз, уыста ари амчыбжь йакӏвхӏыршазгьи акӏвым, амзгьи йакӏвхӏыршазгьи арат зымгӏвагьи, ну, щтакӏ гӏанрымжьуата йгьцумта хӏызту азаман йаквыргӏапста йцапӏта, ауи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Хвына Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Алашара адкӏылара йакӏвныршауа ауыс бзиква щардала ауатыкв йгӏатахӏцӏитӏ, хӏрылачважвитӏ. Ауат йруа закӏыта уыса алацӏарала анкъвакъврагьи адыргалтӏ ауи анхагӏвчва. Анкъвакъвра йалал йауаш йъадзаквшушла абаза бызшва хъвшара унашва ахъызцӏауа Миримкъвыл Зауыр йхӏвитӏ. Йгӏадзынгылуа шӏыцква рыхъаз хӏыгӏвгӏвчва йнаскӏьапхьадзагьи азаман гвасаразтынгьи йхӏыгхитӏ, ймачӏыгӏвхитӏ. Йаъапӏ йызгӏвуата, ауаса йачвпхащауата йзымхӏвауа, йа сидырушма, чӏвырхъа йапхъахауата йырчпауа, йачвпхащауа йыргӏва тӏакӏв йуыргвышхвара атахъыпӏ йгӏаджвыквырцӏаз ауыс надырдзара ахъазла. Ауи хӏатырла сынчӏва йалахӏцӏатӏ хӏапшныс, йахъхӏцан, хпала йахъцапӏ ачкӏвынква 25-дза, 25 гӏалагауата 45-дза, 45 гӏалагата йхъалуата йалыхӏхтӏ ауи. Йхӏгвыгъапӏ хӏапхъагьи йалахӏцӏаныс ачкӏвынчва, ну, йцӏыхъвахауатагьи йгӏбатӏ, ну, чкӏвынчва хӏызнагалквуз, хӏпны йгӏайквузгьи йаъапӏ йызгӏвуа, ауаса тӏакӏв тукьалгьи рзычпума, тӏакӏв йджвыквылныс. Ауи ахъазла сынчӏва йгӏаджвыквхӏцӏатӏ, хӏапшуаштӏ йшцауа. Зымгӏвадзугьи абаза бызшвала йгӏва йгӏалыхӏкӏгӏаз агӏвгӏвчва Союз писателей йалу и ауагӏахъа йырдыруата уже щаквгылата агӏвгӏвчва йаъу. Ауат гьалагӏжьуам, йауа ухӏвузтын, ауат анкъвакъвра атшын йнакӏвхӏыршауа ауат ракӏвпӏ йчӏвазлуш, йгӏалызхуаш рыцӏа йагъьу, рыцӏа йбзиу, рыцӏа цкьата пшдзата йызгӏвыз. Агӏвгӏвчва ужвы уазхъвыцуа уаналагара асхъан ймачӏыгӏвхитӏ. Хӏабаза уагӏахъа хӏапхъанчӏви щта гӏанызжьуашта хӏахъгвыргӏвитӏ, ауи ахъазла уысла хӏалагатӏ. Йхӏгвыгъапӏ йгӏацӏаста хӏуагӏа рыцӏа хӏщардагӏвхуш ахъазла ауыла хӏгвыгъитӏ. Йагӏвсыз атшпщара мшква Черкесск апны йцӏасхыз агӏапын джьармыкӏьа акӏвшатӏ. Ахвагӏчва рыхъазла афыцӏ пкъыгӏваква йырхъазымкӏва йыртахъу щарда ъартиуаз ари агӏапын джьармыкӏьа «Лента» зхьзу ахвгӏара тираква рквта апны йакӏвшатӏ. Хӏреспублика йауа хӏаракӏьачпагӏвчва ракӏвымкӏвагьи, араъа агвла регионква йауата зтичӏвква гӏазгыз фермерызтӏ, млыквырхӏаразтӏ, йапшым абзазага пкъыгӏваква гӏацӏызщтуа ракӏвызтӏ 120 йнадзун. Ахвква, ауи апхъала йшырхӏвуз апшта, атуканхвква рацкӏыс 15 проценткӏла рыцӏа йнакъвын, афыцӏква рнадзара дырхъвыхуан аджьармыкӏьа адгалагӏвчва. Акӏьарышвтаква рпны ауагӏа рыцӏа щардала йырхвгӏалауа ажьлыцквагьи ахшлыцквагьи, джьымщы, кӏартӏоф, фачыгӏв гӏарбан. Араъа ахвгӏагӏвчва рыхъазла афыцӏ пкъыгӏваква йырхъазымкӏва йыртахъу щарда жвла, адгьыл рбзига, промышленна пкъыгӏва датшагьи ртиуан. Ари ярмарка апны йахӏчпауа хӏсолдатква рыхъаз акӏвпӏ, Украина йаъу. Пшдзара рымаз ранчваква, рабачваква йрызпшитӏ, хӏаргьи ауи акӏвпӏ згӏвадата хъата йгӏайхырныс. Атйыртаквакӏ рпны акьазу ауыраквагьи азнакӏкӏуан. Къарча-Черкес аршӏыйара гвыпква йгӏадырбаз аконцерт агӏапын джьармыкӏьа арыпшдзатӏ, ахвгӏара тира йалаз ауагӏа рнашхква гӏащтӏнахтӏ. Хуна Фатима, Качиева Алла, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Саратов апны Саратов область аправительства гӏацхърагӏарала ауагӏахъа фашаква аршӏыйара йгьи апшдзара руагӏахъа анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ауи далан Саратов медицина университет йапхъахауа акурс астудент, Албыргӏан кыт йауу Шай Элинагьи. Элина хӏкъарча-черкес швабыж бзита йгӏалырбатӏ, йалкӏгӏатагьи лцри абаза уагӏахъа. Анкъвакъвра гӏарбараквала Элина «Мисс Навруз мира. Восточная красавица 2023» номинация диплом гӏалквнадыргатӏ. Хӏуагӏахъа рпшдзара ари анкъвакъвра апны дахӏврала йгӏазырбаз Элина хӏлайхӏвахӏвитӏ, хӏапхъахькӏьалагьи адахӏвраква лщардазтӏ. Чӏыдазапӏ йухӏварныс аспорт агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара рыбагъьара апны акъару шдуу, ауи ащцалра бзиква йшрыуа закӏу. Гвы амутуашта йгьаъам йгӏадзынгылуа ашӏаква рыуа щардагӏвы йапшым аспорт квпшыраквала атшыбжьараква йшырхъысуа, агӏатгараква йшырзынадзауа. Кълыч Эмир аспорт бзи йбитӏ, йалкӏгӏатагьи ауи дхъызхуа футболпӏ. Футбол асра шгӏайыдахӏвуа гӏадырцӏабыргитӏ Эмир йапшым анкъвакъвраква рпны йгӏатигахьу арчӏхъвара щарда. Апа аспорт йазйыму азыгӏальаматра йацикӏитӏ Аба Руслангьи. Сара рыцӏагьи санхвыцыз топ сасырныс бзи йызбун. Уже «Легион» команда срылапӏ. Астадион «Нарт» хӏаситӏ. Португалия йауу футболист Криштиану Роналду дшхъвмаруа сгвапхитӏ. Невинномысский апынгьи хӏасын, йапхъахауа агыларта тагатӏ. Щарда мцуата сара футбол бзи збитӏ. Сара апхьартагьи. Бзита уапхьума? Щта. Сара йанакӏвызлакӏгьи схӏвитӏ, уже заман шцаз акӏвызтын, ари тшыбжьартата йгӏандыршаз уахьлапшлакӏгьи акомплексква пшдзадза йгӏандыршатӏ, йдыргылтӏ, ауат зымгӏва зырчпаз ахвыцква ракӏвпӏта, ауат антимшгьи аспорт йадкӏылата тшауацӏырхырныс хӏтахъыпӏ зымгӏвагьи. Ауи акӏвпӏта асабиква пумащала бгъаларквын ацӏахьы атопасырта апны анси хъвлапынгьи тамшвауата йтапӏ. Йгврыгъьауа йаситӏ топ, абжьагӏвчва ажва ахъазла йгӏалскӏгӏарныс стахъыпӏ асабиква арат збжьауа Цекъва Ринат Хӏасана йпа, ауи йыцынхауа Реснянский Иван Анатольевич, ауат швабыжта асабиква рыхъала ргвыргъьауата йрыдынхалитӏ, анкъвакъвраква йрыздырхӏазыритӏ, ахъазыкӏ тшырмыбжьауата, сиздырума, ажва ахъазла анси мчыбжьгьи город утыцӏтагьи, республика утыцӏтагьи анкъвакъвраква йыргитӏ. Апхъагылараква гӏатыргитӏ, ауи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, хӏаргьи йрыцхӏкӏитӏ, ауат даргьи йахӏвитӏ, ан абачва йшауаш апшта хӏасабиква хӏрыцӏагыларквын хъара йцуштӏ хӏва хӏархӏвитӏта, хӏаргьи ауи йацхӏкӏитӏ, ауат абжьагӏвчва хӏрыцынхитӏ, аргваныта багъьата йшырхӏвауа апшта. Ауи акӏвпӏта, йалахӏ, асабиква згӏвадара рымата, нцӏра рымата йгӏадзнаргыл, сиздырума, абари апшу гвыргъьахъвква, анкъвакъвраква, саби щарда злу анкъвакъвра щардата йакӏвырша, сиздырума, анси мшгьи йакӏвшитӏ, Аллахӏ йбзирала, ужвыгьи рыцӏагьи щардата йхӏтахъыпӏ. Хӏреспублика аунашвачпагӏвчвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, акытква рпынгьи йгӏандыршитӏ нархара щарда зму атшыбжьартаква. Футбол бзи збауа кӏьыдата йгӏасуаш рчпитӏ, рахьара спорт квпшыраквала, сиздырума, бакӏра. Абар ари даналанахӏвыз аспорт щардазджьара дгӏагатӏ, бакӏрагьи дгӏагатӏ, ахӏврагьи дгӏагатӏ, ду лдасырнысгьи хӏтахъын, дапшын, рыцӏа йгӏалихыз афутбол акӏвпӏ. Уадыргӏвана абжьагӏвчва хӏанашӏашва хӏайчважван, йара йгӏалихуа рыцӏа йагъьхуштӏ, ауи рыцӏа даланахӏвуштӏ анырхӏва асхъан ауаса футбол дрыхӏтын уже топ дымцарыквын мшкӏы йылахь зынла йаквылитӏ, сиздырума, анаъагьи апхьартагьи ауаъагьи дцитӏ, дапхьитӏ, йхачӏва ангӏарыртра асхъан зынла йтшадигалитӏта хӏбгъалитӏ цӏахьы. Щарда мцӏуата Невинномысск хӏкоманда драйгван асабиква топ йасырныс, гӏвымшкӏ йакӏвшатӏ ауи анкъвакъвра. Агӏапын атурнир гӏахъыртӏуата, сиздырума, щтагъны шабгу йгӏвната йасуан, апахь уже йгӏаджвылцӏхын, ауи ахъазла йгӏахъыртӏытӏ ауи атурнир. Ауи апны хӏсабиква афинал йаназынадзара ахъазла айгӏайраква гӏатыргумца йымгӏвайстӏ, ауаса полуфинали афинали рыцӏа мачӏ йырчпахьахын, ауи апны йшырхӏвауа апшта адуней анкъвакъвра дуква шалгауа апшта йалгатӏ ауыгьи. Йайцапшхан гӏвкомандакӏ кӏьыдата заман атагӏартхтӏ, ауи апынгьи джьгьи гьйымгӏвайстӏ, йцӏыхъвахауата гол щарда тазрышвуа, ауи йаннадзаз асхъан хӏаргьи хӏгвакъвпан, арта йгӏайтӏ, абарахь акубок арчвхъвагаква гӏарытын гвыргъьитӏ, ауаса сабиква уылагьи йаъакваз йгӏвбахауа гыларта зкӏквазгьи гвыргъьатӏ, йхпахауа зымгӏва заджвгьи согӏа гӏарымтуата йгьгӏанымхазтӏ, зымгӏва сабиква ацгвыргъьатӏ, сиздырума. Ауи акӏвпӏта уже ара амшква йагӏвысыз амчыбыжь агород Черкесск городла кожаный матч зырхӏвауа сквшагьи йакӏвшауа анкъвакъвра, ауи хӏалцӏгӏвацатӏ, ауи апны йгӏвбахауа гыларта ркӏытӏ, ауи агӏарбараквала уже йапхъахауа йгӏвбахауа гыларта зкӏыз ареспубликала тшгӏадырбуштӏ. Ужвыгьи спорт хабар бзикӏ. Якутск апны хвитабакӏрала сквш 21 дзайырту ачкӏвынчваква рквтала Россия апхъагылара акӏвшатӏ. Ауи хӏкъраль регион 43 йгӏартыцӏыз спортсмен 300 алан. Ари апхъагылара агӏарбараквала Къарча-Черкес йауата гӏвбакӏыгӏвчвакӏ Россия ашӏаква ргвып йалашватӏ. Къвбина акыт йау Къвапсыргьан Расул кӏьылшкӏи 25 зчакьуа рквтала анкъвакъвраква рпны джьаз медаль гӏатигатӏ. Расул агвы йгӏатыцӏуата хӏйайхӏвахӏвитӏ, хӏапхъахькӏьалагьи адахӏвраква йщардазтӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏадрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны квгӏа квуштӏ. Щыбжьан ахӏауа 18 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 8 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 7 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 4 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла квгӏа квуштӏ, тшынла ахӏауа апхара 18 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 8 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метркӏ йнадзуштӏ.